Maikuu on aeg, kus loodus ärkab, puud lähevad lehte, linnud meisterdavad pesasid, lilled õitsevad ja kõik ümberringi läheb roheliseks. Ja seetõttu on maikuud nimetatud ka lehekuuks, õiekuuks, meiukuuks, sest värsked rohelised kased tuuakse tuppa lõhnama. Ja maikuu algab volbriööga ja vanarahvas uskus, et volbriööl nõiad lendavad ringi ja selle tõttu kolistati või tilistati või kolistati kellukesi, lärmati ja tehti ka tuld. Tänapäeval on volbriöö pigem siis pidustuste ja karnevali aeg. Tere, mina olen Ülle Puu Viljandi stuudios Taroka ja jagan teile maikuu taaroennustust. Ja pange vaim valmis, see kuu tõotab tulla edasiviiv ning mõtlema panev. Ja ikka ütleme veel üle ka, et tegu on üleüldiste ennustusega ja igaüks võtab siit selle, mis teda just parasjagu kõnetab või see sinuga resoneerub. Ja üldises võtmes on näha maikuus sellist kahte erinevat energiat. Üks on selline, mis on hästi edasiviiv ja teine nagu tõmbaks tegelikult nagu tagasi hoopis. Ja ma ütleks, et maikuu on nagu jooksja, kellel on läbida nagu piisavalt pikk distants. Ta näeb juba silmapiiril seda nagu finišit. Ja siis võibki olla nii, et sa võidki seista silmitsi erinevate katsumustega, kuidas pannakse sinu vastupidavusproovile, aga tea, et see on just see hetk, kus sinu kogutud jõud ja otsusekindlus hakkavad eriti jõuliselt esile tulema või särama. Et sa oled nagu nii lähedal, et ära nüüd alla anna. Et see on nagu viimane takistusriba, et see võib tunduda nagu hirmu äratav, aga see on vaid viimane samm edu poole, et aeg on nagu edasi liikuda. Siis teisest küljest võib maikuu tuua selliseid hetki, kus sa tunned, et sa oled nagu täiesti kammitsetud, kinni seotud takistuste rada jälle, eks ole, nähtamad köidikud ja läbipõlemise äärel. Et mingisugused olukorrad võivad tunduda täiesti väljapääsmatud, suisa nagu jõuetuks tegevad. Aga siin sellest tegelikult peitub oluline õppetund, sest need köidikud võivad olla sinu enda peas, enda sees loodud. Need on sinu enda takistused, sinu enda mõttemustrid, sinu enda ellu suhtumine. Ja et sa mõtled rohkem, mis sulle öeldakse, mis pilkudega sind vaadatakse, mis tagasisidet sa oled saanud, mis uskumused sul on, mis takistavad sul edasi liikumas. See on nagu unenägu, kus sa nagu tahaksid edasi liikuda, sa tahaksid joosta, aga kui su jalad on nagu tinarasked või sul on nagu kisselli sees või mingisuguse asja taga on need jalad nagu kinni, mis ei lase sul nagu edasi liikuda. Et hirm on tulnud sind kaitsma, aga et sul ongi vaja nüüd siis välja mõelda, või ka läbi tunnetada, kas see hirm on ikkagi nagu õigustatud. Et see ongi, et kui on negatiivsed mõttemustrid, mis sind tagasi hoiavad, siis on vaja need nagu välja selekteerida ja välja otsida ja leida need nagu ülesse. Ja mõeldagi, ja esitada siis iseendale küsimus, et mis mind siis tegelikult nagu piirab, mis mind tegelikult tagasi hoiab, mida ma tegelikult siis kardan. Ja kui sa suudad tuvastada need sisemised takistused, siis sa leiad ka selle tee otsa, uued väljavaated, et tõesti, et nagu edasi minna, edasi liikuda. Siis ole julge. Pea meeles, et sinu sees peitub nagu tohutu jõud, et ära kahtle selles. Tööalaselt maikuu toob uued ideed, uued suunad ja tegutseda sellises jõus ja sellises energias, et saada käega katsutavaid tulemusi. See võib tähendada uute projektide käivitamist, turunduskampaaniaid,
seniste tegevuste värskendamist või uuendamist. Või siis on ka see täiesti uus lähenemisnurk vanadele asjadele või tehtud töödele. See võib olla ka teise inimese pilk sellele, mida sina oled juba teinud, mida sa oled juba nagu saavutanud. See võib olla hea nõuanne teise inimese poolt, sest see on teine vaatenurk, teine pilk. Sest nagu siin on, sa ei näe alati õigesti. Ja kujuta ette, just kui avaneks sinu ees roosa rada, mis viib sind otse uude ja põnevasse võimalustesse. See innustab sind jällegi tööalaselt olema julge, proovima midagi uut ja ära karda astuda tundmatusse, sest tundmatus ei pruugigi olla nii hirmus, nii kole, nii tagasilööke toov või ka siis rahalises mõttes, et ta ei too nii suuri rahalisi kaotusi. Et seal võibki peituda sinu kõige põnevam ja rikkalikum võimalus hoopis. Ja nagu ma ütlesin, et samas võib olla maikuuses hetki, kus sa oledki justkui nagu nähtamatu barjääri taga. Ja sa võib-olla tunnedki, et sinu edasiliikumist takistavad välised asjaolud või siis ongi sinu enda sisemised hirmud, kahtlused, kartused, midagi uut proovida ja katsetada. Küsi ka iseendalt nagu küsimusi, et kas sa kardad vastutust või et kas ma kardan vastutust? Kas minu tööd väärtustatakse? Et kas mina usun, et minu tööd väärtustatakse? Kas ma kahtlen iseenda võimetes? Kuidas ma suhtun ennast ümbritsevasse töökeskkonda, nendesse inimestesse, kolleegidesse, töökaaslastesse, tööprotsessi iseendasse? Kas ma olen rahul palgaga? Miks ma ei ole sellega rahul? Et see kutsub otse vaatama iseendale silma, vastu iseenda hirmudele astuma. Ja jällegi, ma tahaks öelda, et sinus on palju rohkem jõudu, energiat, tarkust, võimekust, kui sa tegelikult arvad. Et see tuleb lihtsalt iseenda sees nagu välja koukida või kaevata või leida või minna siis iseenda juurde. Ja sinu vabanemine algab mõtteviisi muutmisest. Kui sa usud endasse, kaovad need tinased raskused. Ei ole enam seda kiselli sees kõndimist, on ju. Ja juba sa näed kauguses seda kuldset külluse kuma. Ja mis see siis praktikas tähendad? Ettevõtjana või ettevõtliku inimesena on hea aeg olla avatud uutele koostöödele, katsetada innovaatilisi lahendusi, julgelt hakata ellu viima mingisuguseid uusi visioone ja samas tasub sul olla väga teadlik ja väga informeeritud võimalikest takistustest, et mitte tormata pea ees tundmatusse. Need on ikkagi need faktid, teadmised, turuanalüüs, teiste inimeste kogemused ja nii edasi. Ja kui sa oled tuvastanud selle, et mis siis tegelikult nagu tagasi hoiab, olgu see siis hirm uue ees, enesekindluse puudus, mugavustsoonist välja astumise hirm või kartus ühe sõnaga, või siis oled hoopis ümbritsetud inimestest, kes sind nagu tagasi hoiavad või takistavad sind edasi liikumast. Ja kui sa suudad need nähtamatud segajad nagu tühistada, elimineerida, avanevadki sinu ees uued uksed, uued võimalused ja just astuksidki seda roosa rada pidi sinna parema tuleviku suunas. Ja maikuuses võib tulla ka selliseid lühikesi tööalaseid võimalusi, lisateenimise võimalusi, mingisuguseid lisaboonuseid, ka selliseid nagu asendamisi ja õppimist ja tarkusi ja ka seda, et sa suudad üksinda omandada mingisuguseid oskusi, teadmisi või siis ka see, et sa õpid töö käigus. Ja, et õpid töö käigus. Nii maikuu ja suhted. Kui sinu praegune suhe on nagu soe kevadpäike, siis maikuu tekitab tunde, et te oletegi
nagu soojas, õnnetundes, kõik on maru hästi, et see kannab ennast nagu hellust, mõistmist, sügavamõttelisi kõnesid, oskate teineteist nagu kuulata, toetada iseenda ja teiste unistusi, ootuste jagamised ja teineteise eesmärkide toetamine. Kui teie suhted on natukene jõudnud sellisesse keerukamasse olukorda ja tumedamad pilved hõljuvad teie pea kohal, siis tõesti, et teie suhe võib olla kinni kiilunud ja te ei pruugi näha isegi selle suhte nagu kas mõtet või et mis ma selles suhtes olen, aga samas ei julge ka midagi muuta. See on ka see, et suhe on nagu kinni kiilunud, et tegelikult oled sa ise ka kinni kiilunud, vahepeal viskad paar mürgist märkust sinna vahele ja mõtled, et see lööb õhu puhtaks, aga tegelikult ei tee see seda. Et teil on maikuus võimaluski need barjäärid ja tinased raskused siis suhetes nagu ületada ja see võib tulla sellest, et te olete nagu ise seda barjääri aja jooksul nagu ehitanud ja selle tõttu üksteisest nagu kaugenenud, sest ka tegelikult see ütleb, et jaa, see suhe võib areneda edasi, aga see on ka see, et sa võid lihtsalt põgeneda selle suhte eest, et emba kumba siis mingi probleem tekib, uksest välja, põmm, ei räägita mitte midagi, suud on kinni, ei tahagi näha, sõnumitele ei vastata, et ja samas hullult kripeldab, et kas nüüd teine inimene võtab muga ühendust, kas ta helistab mulle, kas ta saadab sõnumeid, et siin võivad need, samas lahku ei taha minna, aga ära jooksmine toimub, on ja, et noh, et ole siis endale nagu kõuts jällegi ja küsigi siis, et mis siis suhtes mind tegelikult häirib, mis emotsioonid ja tundes minus endas üles kerkivad, kuidas ma suhtun iseenda välimusse, et kas ma olen endaga rahul sellisena, nagu ma olen, või on minu sees nagu ebakindlus, et sellepärast ma nagu ka solvun, jooksen ära, et mis see põhjus siis nagu on. Et miks ma ei taha rääkida ja karistan iseennast ja teist inimest vaikimisega, sest see on ka siuke vaikimise kaard, et noh, pilt on, häält ei ole. Et see on nagu iseenda karistamine ja samas sa mõtled, et sa karistad nagu kedagi teist. Ja rääkida võibki olla raske, aga rääkimine on just see, mis toobki selle vabama suhte ja tuua sinna siukest kiire ja totsilikku sellist nalja ja huumorit ka sisse, et natukene nagu leevendada või pehmendada seda olukorda. Et põhiline on see, et sa ei asuks nagu kaitsepositsioonile ega süüdistavasse rolli. Vallaline. Kui sinu süda otsib veel oma seda nagu teekaaslast, kellega siis ühistada pidi edasi liikuda, siis maikuu võib tuua sulle täiesti uusi ja põnevaid tuuli, kaaslasi ühe sõnaga, ole avatud uutele tutvustele, sa võid kohata kedagi täiesti ootamatus kohas, keda sa veel ei ole näinud või sa ei ole sellise pilguga vaadanud, et sest see lihtsalt on see, et sa ei ole veel näinud. Või on ta sellises kohas, kus sa ei ole varem käinud või et täiesti ebatavalises kohas tuleb see inimesega tutvus. Ole siis seda valmis vastu võtma oma ellu. Et universum üllatab siis sind. Siis tervise nõrgad kohad on silmad, liigesed, lihaste ja selliste kehapinged, selg, paindumatus või paindlikkus või keha ei ole nii paindlik, et siis keha tahabki siis massaaži rohkem saada ja igasuguseid painutusharjutusi. Ja siis see heitlik meel ongi see, et räägin, ei räägi, jooksen ära, ei jookse ära, et siis närvisüsteem ja heitlik meel on ja. Et hea uudis on see, et haigestumised, et kes nagu värskemalt haigestuvad, et siis see haigus möödub nagu lihtsamini või kergemini, taastumine toimub nagu lihtsamini ja kergemini. Kes on pikalt vaevelnud sellise keerulise haiguse küüsis, siis neil on aeg võib-olla katsetada uut ravi, teha uued proovid, käia teise arsti juures, küsida teise arsti nõu.
et igal juhul nagu võiks midagi teha, kui liiga pikka aega on olnud mingi kas krooniline haigus või mingi selline pikka aega oled põdenud mingit haigust. Siis kehakaartidest ma võtan ka siit ühe, et mis on maikuu see kehakaart. Aroomiprotseduurid, väga tore. Aroomidel on suur võime mõjutada meie aju ja keha keemiat nii lõhnameele kui ka vereringe läbi. Väga äge. Ebameeldivate lõhnade puhul märka, mis on lõhnaga esile kerkinud tunne. Lõhnad saavad meid kergesti viia mälestustesse. See on õige. Mõtle maikellukese peale, kaneelisaia peale. Kohe tuleb sul pilt silme ette. Sageli ei ole ebameeldivustunne vaid lõhnaga seotud kogemus, vaid mälestus, mille lõhn on kehamälus aktiveerib. Mille lõhn kehamälus aktiveerib. Ebameeldivate lõhnadega, eks ole, sama lugu. Ebameeldivus suhtes lõhnaga võib viidata ka alla surutud protsessidele, mis vajavad tähelepanu. Vot, selline siis maikuu. Kui sulle meeldis see, mida sa siin kuulsid või see kõnetas sind või sa tahad oma panust anda minu panusesse, mis mina sulle annan, siis pane likeid, jaga seda postitust ja ole hoitud ja kaitstud. Aitäh teile!